Mayang kolni kania Mizo Grammar Society mi kha kania he voina hianin suffix le postposition chungchang han soi pa in kan video lo en to tu te then khatina enge moron soi an nei te han soi tel kan du a he kan video hi thlathum thlali vel chu kan han siam ve ta a react te om sela min soi sel sela chu tiang kha tiang chu ninga tingin ti te ron ti se kan du ma se a soi sel na lam hi kan mutlem hle maya a thavio lom hin tiliama an chiar chiang lo nge kan in thlafung nge ka hrelawa amai ro chu tlema zong chuanin adik don em mon le temin ron tia khang kha keini tan chun atangka ma chu vain khatiang lampang kha han soitel kan du a chu ta chuanin Clement the Explorer hianin tilpa khataron soya tu tengen ni kha convert he chung lo wa ke ni chuanin MGS tuipui reng chun Mizo tongan thethel ang ani phungan man hlol lo ti te ani a tin a soidang le chu MGS chuan zirtir na diklawan pena sakhop mai MLC oma MLC zirtir na kha zom zel turani ti te oma he MLC ti mingte ron langta a tin MBSE ina zirlai bun siam te po soi zeu chang kan nen question te po kanin thlahun lutuk to lo na chu MLC ina 4th edition an ti chuadon hianin heng te hi siam that theilom ni tin abuin kan siam kan thelu ta chang reng deuh mai a siam tu te amal amimal tin copy kan pe threwa abuin tin MBSE a hianin Paul nga atanga Paul som pani thleng a grammar big lai hi hetiang hi siam that theilom ni ti in nge ni siam than ngai ni kan hriat lai te abuin kan han pe min lo dong song tha kan lom hle maya a soi te po kan soi chu mai thei ti te po kan soi lang deuh thowa chu wang chuanin til than khatan soi kan du a hei MBSE a hianin sang ni pahnia khanin kumsom ni pathum kal ta khanin Mizo Grammar and Composition Higher Secondary School zirlai tur hi abu oma mani deuh khan ka en le a chu tamut chungcha kan soi ang chia chu kumsom ni pali kumsom ni pathum nu vela polsom pakhat zirlai khan an latil ta ain ang deuh chia a om zia chu sang ni pahni a an lo siam kha sang ni som ni pathum apo khanin an la ring tho maya class 11 zirlai khan oma khang te kha kan mu a mu chungchang te kha an soi chak viawa an mani nena kan soya inkom no na te po kan nen in hong ema alom po kan tin kan ngai event hi nga in ka hria ami pui te po hian ve ana to ana hei Mizo tong zia da na har tharana kan ti don nge ni lo thleng chowa kan ngai pui mo chowa tu te hian nge ril ru tak taka veya tu te hian nge ngai pui mo a mani lok na po lem lova hei credit enge mo lar khel kan tiang si te po ni chuang lova mani sum senga lo ti tranga ngai pui mo tak hi kan hria thi kan ngai to hi hun viewin ka hria a to ana tu te hian nge mani hun le tha le jung senga ngai to na lo mang taka kan tong zia dan le kan man danin om ze thazok le mu mal zok zir dan thazok kan zir theina to relu seng ti te po hi kan ngai to hun ve to katia ti chuan hei heta hianin zirtirna diklawan penasa ti te an oma hemi chungchang a hian kan soi du chu heng thil hi aru ka ti le engma kha om lova MLC te po ka soyang khan kan kontaka MBSE lam te po hetianga kan soi te alo fel tok lo dik to lo niangai te an lo omani chuanin soi ho hi kan chak mai workshop te ne han soi ho reng hi kan chak entina MBSE te point le khabun lo siama an le khabu siam tu te nen po han soi ho hi kan chak reng zoka amai ro chu thil rem chang te alo ni lowani te po arin oma tin ti sual pal nei thei te po kan nia kan lo ti sual palani chun ni mo ti thei turin kan in hong renga ama ero chu kan ti sual lai le adiklo lai min hril chiang mangsi lova zirtir na diklo ani ti te kha chu keini lama tang chon kan pum lei thei bik lova chu wangin kan kalpui vezel chu ani chumi thil in real vel kara chuanin suffix le postposition hi hemi nena in mil deuh wang hian han soitel kan du ani voina hian a chan chu
Paul ruk zirlaya khanin postposition hi a oma ta chuanin postposition a hianin a le in hi a oma Paul sari zirlaya suffixa a le in hi a tho boka ti chuan Paul ruk zirlaya postposition soifiana hian postposition then khat chu suffix ani ti tlukin a boka ni hei hi man atanga Mizo tong kan zia tran tir to kan boina deuh pakhat ani a eka thian ten suffix chung chang chu vedu danga an soi to keina kan soi ve du lai chu postposition le suffix in an lo na lai te hi kan soi du ani e heng tiang ani china ka soi khan an le lok ta ila MBSE a hianin changni somni pali khanin August ni saria class 5 atanga class 12 thleng grammar an grammar bika Mizo grammar bika a fellow lai de unia kan riat le adik zong nia kan riat te kha kan thelo to abu in kan thelo ta chunga chun postposition le suffix chung chang te pui atel ve wangin an mani ngei po kan soipui to a kan in nga ya a kan riat tir to kan ngai wangin in thlung lu tuk lovin kan soi tamai ani ti chuan Paul ruk zirlai le Paul sari khan tian om ve ve a en tina an pe ka hianin en tina hianin langin an zon ti le tuin tleu fai ro ti hi a oma langin an zon tuin tleu fai ro tleu ro ti po ti la ai nang renga kan soi tum chu heta in hi postposition example an pe a chuan heta in hi suffix helaya tak hianin postposition ni bok suffix ni bok kha kan nei tlat mai hi thil in call kal fu lo tak mai Mizo tonga kan lo zir chen lo nia kan riat wang ani a postposition le suffix Paul ruk le Paul sari zirlai kan en hianin a definition level atanga zirna alo lova a definition level atanga zir kha ani chi lo a chu wang chon thil hi a chiang mo view maya exam na ron chuak ta sela in hi postposition le suffix ang hian ron chang sela pom ve mai tur nge ti po kha ngai tu tham kha thei do na eng po ni se a definition hi han soi kan du a mun rang ra kan en theya internet te kan nei thato a post or suffix hi soima sataila suffix hi chu thumala ni lova thumala tling lova ni thumal nge ni thumal phel thuking phel ti la dik berang chu ama zeneya ding rang thei kan ti kha atling lova ni entinan tuin tleu fai ro tia in tak hi hei a ran pa in ve rim hi chu oma ma se helaya tuin tleu fai ro tia in hi chuan a ran pa in meaning din pui anei zo ve lova ni langin zon ro tia in ti po hian a in lai takhen a ran pa in meaning din pui anei ve lova suffix chu thumala ni lova a rana mani a meaning ne ding rang thei ani ve lova a mai ro chu a be na thumal heradang lam tu emo grammar adin mun tidang lam tu emo ani ta ni chu definition ani ta a suffix chu thumala tling ve lova awa be na thumal noun emo pronoun emo noun phrase emo enga po ni se khami a meaning va heradang lam tu emo ani lo vek po in grammar adin mun vasiam dang lam tu a meaning ti dang lam si lo grammar adin mun va heradang lam tu kha ania chu suffix ania postposition ro chu sentence noun emo pronoun emo le thil dang in lai chin na tilang tu ra kan thu man ti nan atan tiang chi te sentence object le subject in kung ka inata lang chiang tu ne English as an preposition nen a in milta English and preposition ang hi anita a mai ro chu heta hian bui thak ta chu Mizo tonga chuan postposition ti bok si suffix ti bok postpositional suffix han ti la ya kha a fu lo lai chu ni ta ni a chan chu suffix hi chu thumala tling ve lo wa postposition chu pass of speech pakhat ania thumala tlinga ama a
zine ding krang the ni a hei voina hian tlem te ba ka soi theidon lowa atangin ti te helaya sira ti te bula ti te heng bula ti te hi suffix ania hemi apumpui hianin postposition angin kan zir ta char chara ma se chu po chu dik chi alowa bul ti hi ama hian postposition ani to zoka hei hi antinan kongka bula ti taila kongka bul ti hi a bul ti hi postposition ani to zoka heta hian noun phrase a hian a suffix a hanin kan va bel ta ni ti chuan a definition a han le lok taila langin tia in hi suffix ani kati don ta ni enge chan kan ti chuan lang hi noun ani a in kan va bel che hen he noun hi thil ti na man ruwa a chan tir ta ni thil ti na man ruwa a chan tir ta eng angin nge an zon engin nge an zon dan soi fia tu alo ni ta ni langin ti tak hi thil ti soi fia tu a ron chang ta tuin tleu ro tia po hian in tak hian tui kha an tleu na thil ti na man ruwa thil ti dan soi fia tu a ron chan tir ta ni chu wangin noun pani kha suffix kan bel chuan suffix kan be tir chuan noun pania khan at verb aron siam ta chu mizo tong kalphung dik tak hi alo ni zo ka aizola ka zin kan ti hian aizol kha noun ania a khan at verb of place aron chan tira ti chuan aizola ti kha aizol ti omzia ti danglam si lovin aizol ti meaning zuk thak danglam chi si lovin a khanin grammar a adin hunaron her danglam ta a at verb of place aron chan tir ta ni chu mizo tonga suffix na tho hi ani ta zela heta po hian alo ni ta tuin langin entinan lungin adel te ti taila adel na kha man ruwa lung kha ron chan tir ta eng ang in nge del ti ron soi fi nan khan hetiang hen kal chho ta ni chu suffix na tho ania postposition ro chu hetiang hi lo ni ta lalatan kan du helaya du le lal hi enge ain kung kai dan ti ron ti chiang tu thumal chu hi alo ni ta ni hei postposition alo ni ta ni verb le object in lai chin na tilang tu thumal ni si kha postposition alo ni ta amai ro chu heta hi chuanin khatiang khana thok ve talwa verb kha aron soi fia ta ani thil ti na man ruwa azong te thil ti na mun te thil ti na hun te entinan nimina kazin ti taila nimin khanaw na niya a khanin at verb of time aron chan tir ta chu ama kan local puidan alo fel tok lo dewa wakhan kan chompol tatlat maya postposition kha suffix ni boka kan chuata mizo tonga ero chon fel fai de win alo clear ran thei sia mizo tonga chuan postposition chu thumal ania definition ani ange in thumal ding sang ania suffix ero chu ama a meaning neya om velo ania english nen khan claim te han compare le lek taila english a preposition angkha ani ti hi kan postposition soi fia nan hianin kan mangna sa heta po hian ba sin kalokal heta hian bai hi thumal anga adin ran theila in english a chuan mizo tonga chuan a an pui dewa kan le khan suffix ani tatlat maya heta suffix hian enge suffix definition kha at zom thain a satisfy empty kan en so satisfy kan tianga kal kha engtia local nge ani ti ba sin ti hian soi fi tlatani chu wangin hei hi mizo grammar a pheichon a engbua ma kan ala inziak lo ma se instrumental adverb emo adverb of instrument ti hi in tharung lo taka soingam a kan ngai ni ba sin ka local a local na man ro a khan aron chantir ta chu mizo tong kalphung alo ni sia in hi postposition anga kan ngaya ba si object of postposition anga kan ngai kwal le khan
Mizo Tawng Zirna tan chu a buai thak em maya heta chuan bai hi preposition ania object of preposition a ba sa maya ma se Mizo Tawng a chuan chu tiang chu alo ni ve ta si lova chu wangin instrumental adverb aron chan tir ta chemin ka sat te kan ti ta tin a hi luya ka in bual ti ang chia te hian hei hi adverb of place ron siam tu bok kha ni le maya ti chuan har salo takin ti hian kan soi thei ta ni Mizo Tawng a chuan suffix hianin noun emaw pronoun emaw kha adverb a chan tira chu chuan thil ti na hmun te thil ti dan te eng tin nge thil kan ti eng wangin nge thil kan ti enga tan nge thil kan ti ti zong zong kha aron soi ta ani en ti nan thil dang le chu nupuya ka du ti po hi hei he nula hi nupuya ka du ti taila enga tan nge ka du hi enga tan nge ti kha nupuya ti hen ron soi fia ta du ron soi fia tu chu nupuya ti hi aron soi fia dan chu enga tan na du nge ti aron soi fia ta he tiang hi specifying adverb ani le maya chu tiang chu kalphung zel ani a chu wangin hei hi kan ti dang lama kan zir that lo chuan kan riat pol chho zel do na chu chuanin har san na tam tak asiam do na ni heti hianin soi tamai la tu top nan Mizo Tawng a hian suffix le postposition hi thil in ang ani lova suffix chu thumala bet chi ania a be na thumal kha a om zia a herrem emo grammar a adin hun a soi dang lam emo ani thina postposition ne ro chuanin noun emo pronoun emo le verb kha thil dang object ne na anin kung kai na aron ti chiang thina thumalani thumal hranani kan ti ta bokani chu wangin thumal part of speech le thumal king velo thumal king pel suffix kan lo da pola hi han soi fi anga ya ti pol to lo in zir theila a tha khopin rin omani khang te kha noina kan han zir thei ni sela tha ome lo me